alaihi wasallam óiye. Tóile ehón toggúre hóbor de fare, de dadare de, dada hoçé? Baitullar iyót. Dada Mokkar sordar ekkil iyót boitó, manúic ókkol iyót aitó, dada iyót boóriye, hóbor de fare de hondilla. Fua uggúa óiye, morot fua uggúa óiye. Toban Rosul sallallahu alaihi wasallam feçot táaite bafe Modina giyé, Modinar mazé de asé wofat óiye. Hóbor de asé Modinar mazé. Hoddúrot hoi no fari, hoi faillé hoi no fari. Almuhim, Modinar mazé Rosul sallallahu alaihi wasallamor baf wofat ói giyé. Ar baaz ulamaye hoó de no, ziyán tákil 2 bosór ói baade wofat óiye, iín de asé duror hotá. Lakin sóiyi gán, Allahu a'lam, Rosul sallallahu alaihi wasallamor walid sáb wofat ói giyé de, Rosul sallallahu alaihi wasallame duniyai no dekí. Maar feçot táaite baf wofat ói giyé, hoçé? Modinat. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallam baf no deikké duniyair mazé aiccé. Tóile zeéñtte niki duniyair mazé baf nái, yetim, foila cúrur mazé zeéñtte niki duniyair mazé aiccé, maaye haré hóbor de feçaiye? Dadare de. Dadaye nize bade duñri aiyóre manúic de feçai, toban uggúa maiyafua, ibáye Rosul sallallahu alaihi wasallamor foila moto dud hábaiye. Honnúa ibá? Sasa Abu Lahabottú uggúa badi tákkil. E badi ibáye Rosul sallallahu alaihi wasallamore dud hábaiye. Ze badi ibáye Hozorot Hamzare yó de asé dud hábaiye, Hozorot Abu Salamare yó de asé dud hábaiye, híbar nam óiye de Suwaiba, au Suwaiba. Ibáye Rosul sallallahu alaihi wasallamore dud hábaiye. Tóile yar baade sasa, dadaye loiyaré, duaiyaré, alatul hoçé loi giyé, Baitullar iyót loi zaiyaré, Baitullah dóra diyé. Cúrur ham. Toban ehón añára tó fua uggúa óile cúrur ham ki gorón bála? Rosul sallallahu alaihi wasallame ki goijjíl? Cúrur hamol bout hamol asé. Héntu bútore ekkán zikir gorí. Zeéñtte niki Hozorot Abu Bakr radiyallahu anhu, tañáttu uggúa nati óiye. Nati, ziyón nati. Hozorot Asmattú, yani Abdullah ibn Zubair. Fua uwá loi dairek Rosul sallallahu alaihi wasallamor hañsé aiccé. Tóile nobiye foila cúrut ki goijjé? Házu uggúa sabaiyóre, yián gorón sunnot. Házu uggúa sabai, ebbe guri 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 félaiye. Yar baade biza biza guri félai, házu sabai félaiye. Héntu házuttu ekkána gori loi, fuar de asé, uor tomán dattó nái, galor uorttú de asé, eçé dholi diyé, kiyólla zil baze baze de asé, miça faban. Ibáre hoó de hannakahu tamran. Yián sunnot, baki aijjó rakón, yián de asé bála. Sunnot Rosul sallallahu alaihi wasallame gorí zan. Toban zare tare no de, cúñça há de maincóre de asé, no de, de há de di bura fua ibáre, yal di giya gorí félaibo. Há de há de cúñça há de inore no de. Gom manúic zetará niki há de no há, cúñça no há, itarare de asé diyó, házu háiyore honó kessú háiyore, miça iín loiyore, fua ibár galor uorttú de asé bútottu, yani uoror giyar mazé dholi dile, híbaye dator bútor zamikká dattó nái héçe, zil baze baze de asé moza faibo. Tóile fua híbare de asé foila cúrur mazé yián don, sunnotor bútore Rosul sallallahu alaihi wasallame diyé. Tóile yar baade dadaye hoó de, ó baitor malik, yani ó Allah. Tará lofzó héndilla dekkíl. Ó baitor malik, ó baitor rob, ó gór yiánor malik, añár nati ibá tuáñre gosái dilam, tuáñr hamot estemal goró. Ya Allah, ajib sistem. Híbaye hoó de dadaye, ó baitor malik, añár nati ibá tuáñre gosái dilam, tuáñr hamot estemal goró, tuñí modot goró, sáñt do. Maincé sairó kul hoó de Abdul Muttalibe foul ói giyé. Toban Abdul Muttalibottú, Abdul Muttalibor yián tó gona ehón maincóre fusár loilé, tuáñttú haré bicí ador lage, foila hoó de fuare, lekin fuattú uggúa fua óile ar fuare ador no lage, natire bicí ador lage. Hétolla hoó de, "A'azzu minal walad, waladul walad." Hoó de fuattú nora dami honnúa, hoó de fuar fua nati. Yá ekkán tókok. Zodi ehón fua íbaré zodi zogoraibolla loi zailde héen basai ainné de óile, yá ekkán ador aró beci no né. Ar zogorai de añí de ín boin hoi no dago fua. Zogoraibolla ainné aiccé fua. Tóile ehón keén formandar fua, keén wafadar fua. Yar baade basai yó loi faijjé fua íbaré. Tóile yar bade mori yó giyói. Fua híba mori giyói de, fua híbar fua hondilla ador zano óibo aró bec. Yar uore bacarat ókkol fadde óile aró beci noni. Tók Rosul sallallahu alaihi wasallam foidaic óiye tók. Uggúa maiyafuaye hidmot gorito. Maiyafua íba honnúa? Baraka. Baraka íba honnúa? Íbar kuniyot óilde Ummu Aiman. Ummu Aiman mani Aimanor ma. Híba uggúa baadi tákkil, lekin azad óiye fisóttu. Azad ói baade Rosul sallallahu alaihi wasallam Hozorot Zaidore biya gorá diye. Zaidottú uggúa fua óiye Usama. Usama ibnu Zaid. Tóile Usamar ma honnúa? Baraka, zibá niki Ummu Aiman. Rosul sallallahu alaihi wasallamore beci hidmot goijjé. Bal Rosul sallallahu alaihi wasallame hoitó de hondilla, "Ummu Aiman ummi ba'da ummi." Hoó de añár ma baade añár ma, Aimanor ma honnúa? Ummu Aiman íba. Baraka. Bal híba zeéñtte niki wafat ói giyé goi, Rosul sallallahu alaihi wasallame Hozorot Belalore de Hozorot Umar ibnul Khattabore hobor kura baiye, hobor zeéñtte niki kujja óiye, nize de asé age húde neçiyaré, hoboror mazé neçiyaré de asé nille. Tóile sual goré de, "Ya Rosulallah, tuñí eçé hoboror mazé kiyólla neiththó?" Hoó de hoboror siba de asé tokfif óibolla, íbaye añáre beci hidmot goijjé. Tóile foórai no fela Rosul sallallahu alaihi wasallam. Almuhim, íba tók Ummu Aimane kessú hidmot goré. Taifottú hodún manúic, taban Banu Saad, hítara foóila cúrur Banu Saad hom tákkil. Ehón Banu Saad ibáttu hodún kobila ól baáre, Subaiti, ódde nihayatan Banu Saad. Etebi, Mugati, iín beggún nihayatan Banu Saad. Suwak, iín beggún Banu Saad. Bout kobila ól asé. Ruki, Barrak, ó gonile tuwai no fa. Almuhim, Banu Saad ítara hé zobanar mazé bana gujja ówa tákkil Banu Saad. Entú manúic ól aiccé, kiyólla ítara gom wala tákkil. Gomor mazé ki faida? Cóoror mazé ki faida? Cóoror mazé duña asé, hoijja asé, ar cóoror mazé sairó kisimor manúic ól aiyé. Dóro añí misal hoói, hoggúa manúicoré tuáñra no dóijjo na, añárar fuain. Eçé óiye dé fuaindór zoban sáf, náki decóttu aiccé dé hítarar zoban sáf? Ó añárar Arkani zobanor mazé har hotá ba cúndor. Decóttu aiccé dé kiyólla híba beggún lugot eçé faiyé. Lekin eçé Arobiye fúner, Tukuruniye fúner, Jawaiye fúner, Bangaliye fúner, beggún fúner dé ó mulakbat ói giyé. Mulakbat zeéñtte niki óiye, zikka ziyán háçe yían hoi fela. Tóile yá yó Mokka cóor tákkil. Aró hondilla cóor, razdani cóor tákkil. Hé zobanat Rosul sallallahu alaihi wasallam foida códde hé zobanat. Tóile héçe hoto zaitta manúic ól aiyé. Hoto zone hoto dhoilla hotá ól hoór. Tóile zoban háñzi zagói maincóttu. Étolla bóli Kuraic ekkán ham gorá cúru gorí félai. Ki goré? Fuain gura táke gom mazé bair gorí de féla. Kiyólla? Foóila cúrur mazé héçe háwa sáf, hotá sáf, hén hoói fuaíba duré de asé, falibar héndilla ekkán tobiyot Kuraicor uore ógiyoi de. Hítara tobiyot yían ektiyar gorí félaiyé, baade adot ógiyoi de yían. Ar adot hondilla adot yían nogoríre, gom nolage de héndilla adot ógiyoi. Honó maáttu fua boro óiyore de feçádde no, innama fualla buli fuar faidalla de feçádde. Almuhim, Hozorot Halimat Saadiya ibáttu uggúa fua óiye. Fua óiyore ar hoódde añára bicí tongor hálotot así. E mottot aññí aái no fari de añár zamairé de fúañti loiyóre aiccí. Hoódde aññí uggúa gadanir mazé uiththí, atan hoóde, yáni gadani. Híbar mazé zeéñtte niki aññí uiththí. Hoódde buró ógiyoi né ki óiye hon hoibó. Manúice añáre félai zagói, añár gadá no sole. Baijja liyó no sole, uzor diliyó no sole, han thainliyó no sole. Toóu añáttu bola zori ki gorá foré, gadá íbar mazé boói táa foré, re nite aste aste áñçe, aññí yó de asé aste aste soli. Eén goitté goitté hoódde añár fua uwá hanadde, zedukkún niki añár fúañti manúic ól aiyér, añár fúañti kafilar mazé manúic ól asé, beçain beçiyain, beggúne de asé fua íbaré de añáráre gail der. Kiyólla? La dinot aram gorí farer, la raitot aram gúmzai farer. Hanadde kiyólla? Fuattú buk laiggé, maáttu dut nái. Dut nái de kiyólla? Maar feçot di no faille maaye hontú nelai gorí dibo. Tóile ehón uñçh uggwár uore, uñthni uggwár uore zamai boiccé dé, híbar mazé honó dud nái, íba yáttu dhíla. Hoódde añára dhíla, yé dhíla. Kessú nái. Honó ham nái, háibolla yó nái, loibolla yó nái. Ó Mokka Córif aiyé dé kiyólla, mone mone ki beci laf hamaibólla, cúna hamaibólla. Éçe Mokka Córifor mazé zettó niki aái foóñssi goi, yotim fua uggwá faiyé. Yotim fua íba añí ki goittám? Maye añáre dile hodún dibó, dadaye dile hodún dibó, ki bafor dilla gorí dadaye dibó né? Eén hoiyóre añí fua no loi. Allar maincé hoiyé dé, añí loibolla. Hálima Saadiyar hobor Bokiyar mazé zaile, yáni alok gorí dahá za. Honíkka zodi hobor, Hozorot Usmán ibne Affánor hobor sinó dé óile, Usmánor hoboror bandhá ekká dhebalor kinare Hozorot Halimat Saadiya rodiyallahu anha tañr hobor dá asé, asé. Almuhim, ó no hoiyúm buli hoilam, tarfore ki? Hozorot Halimaye hoódde, añí aiccí, añáre yotim fua íba zettó niki diyé, hoódde añí kiyólla loiyúm yotim fua íba, añáre ki faida goríbo, añárattú háito nai dé, cómor mazé añára tuangor tuai dé, céçe yó háito nai dé manúic ódun faiyé. Façaiye, ar uggwá façaiye fele. Hétolla hoó tuangor tuair. Walakin só, foóila aiccé dé tuangor tuaibólla, yá no olo dé yían Allar hikmot, yá loitó buliyaré nobir borhot ín no faitó. Kiyólla? Allalla no olo, tuangorolla loi dé. No loiyaré dé aiccé. Saáidde añár fuañijja ól, añár fuañijja zeddúr maiyafuain ól aiccé, añára ek zak kafila boni, ek zak maiyafuain aiccé. Beggúne uggúa, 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 uggúa fua beggúne cúndor gorí loiyaré zargói. Añálla uggúa fua nái, beggún fuain, moto beci aiccé añára, Mokkar fuain beggún fúrai félaiyi. Añálla honó fua nái, illa yetim fua bade. No loiyúm fua íba hoiyaré hoddúr dé aiccé. Hoddúr zeddé niki dé aiccí, baade añár gaye hoiddé, fua ói yetim buli hoór. Ar añár fuañijja óile beggúne faiyé. Tóile añí laf no faile no failam óri. Háli ke zaitam, zaiyóre fua híba óile fua híba óile loi giyói. Niyot bodoli aiccé, Allaye dé asé borkot diye. Daiman, hár hamot. Wallahi, añára óba ene no murobbi ól, hodún ham gorí dé niyot goillé hodún sóab faiyum. Ratiya gúm zaidde íba zodi aré niyot gorí dé ki Allah, Allaye añáre doro gorí tulíballa, binna uçíle fozoror nuwas ebadot gorim. Ebadotolla doro óibolla gúm zaiyé dé óile, héçe añí gúm zair óiyi, héçe firista ókkole Allah sóab lekat. Ebadot dé tálla. Hána hár, niyot gorí dé hondilla, hána loiyaré añí doro óiyaré ebadot goríballa, héçe yó sóab. Faní fir, niyot gorí dé hondilla, iínor mazé añí iín loiyaré añí doro óibolla, héçe yó sóab. Tóile niyotor ham dé asé beci boro ham. Bal jisimor hamottún añára kolobor ham boro. Kolobor ham beci. Almuhim, Hozorot Halima rodiyallahu anha, tañí firiyaré fua íbar hañsé aiccé. Tóile maye hoódde Rasul sallallahu alaihi wasallamor, maye hoódde hondilla, beggúnore daháiye honíkiye no olo. Hoódde no, añáre dese na, añí incállah sai zaiyum. Hoódde añí zeddé niki fua íba loiyí. Loiyaré fua óiye dé hoddúr loiyaré fua íbaré dud diya forer, fua íbaye dud tuar. Hoódde añí zeddé niki dud diyér, dud didde kiyólla, ó fua íbaré dúha dibálla, gúnniya íballa. Taban baaz ahwal, kiyólla fua, ma hodún fuainde, ma inde hodún fuaindore masaj de de kiyólla, yó thaine gúm zai fela bela, héçe kessú no aiyé. Kiyólla fuainde to na adot de, subhanallah, yá makkana Allar kudurot, ajib kudurot. Uggúa gura fua duniyar mazé aái mattol. Híbaye mar feçor mazé geza, yani jisim bori de, bol aitó de kiliyare, nagir rastattú asé, hún marttú aiyére, híbar fua híbare dhaitó. Duniyait aiyére hát de gale. Tóile suñe hát yián ítare cíkaiye hone? Duniyait aái mattol, foóila mattol maye dud dile moto dud suñe de no ni. Tóile ítara dud keén goron asé, gallán lagai dibo, ítara no accíl né. Ítara no zane, gura fua, dud suñaiyóre hána hába de yián cíkaiye hone? Yián hondilla kudurot Allah tabaraka wa taala diye de. Tóile hon fuainde fet bore de no sine. Magi magi táke, ítarattú fet dá asé, muktasar. Beci háile óli nela di féla. Tóile ítalla buli kessú masaj di. Ín fualla kessú dúha óliyo, walakin tar faidalla yián. Almuhim, hoódde fua óiye zeddé niki dud tuar, añí dud diyí de kiyólla buli aré, óggun niyai felaibálla saáidde fuaye dut, macállah, thañzan añáttu dut aiyér. Tóile hé cómot añáttu ador foijjé fua íbar uore. Kiyólla ador foijjé dé? Añár fua uggúaye hanedde guñça farailla seton gorí felaiyé. Aiddiye beggúne gail fúni fúni arir. Nizor fuaye zedde niki hañder, gail ín nofúnileyó fúnto mone hoór. Kiyólla bóli fúnto mone nohoileyó bola zori fúna forer. Kiyólla? Ó añár fua zoriya ódde etolla, hítarar uore aziz ódde zikir ainno, hítara hoódde tuáñra ke tuáñra háli gazo añárar fúañti nozaiyó. Háli gaiyó keéngorí zaiyum? Jomator sáte za forer. Jomator sáte zailé íte háñde háner. Tóile utará gail der, tóile fúna noforer né ela. Saáidde fua íbaye dut hár. Dut aiyér, zeto thaner héto aiyér. Bel hoódde hondilla ciñça mikká dekkíle honda asé boli óiye. Yáni dut aiyér. Bat boli ói giyói aiyér. Rosul sallallahu alaihi wasallam dut háiyore gúm zaiye. Fua uggúa hanot dui bare diye, híte yó faiye. Hoódde subhanallah, zedde niki dut háiye, tará thambu mari zakkán aram gorédde yót. Tóile ehón zamai sáb de neeliyaré, hítara dui kessú há noforer né. Uñtni uggúa de gillí ba dhíla mila ói giyói, íbat kessú nái. Sáb de íba dudot asé boraiya, gálat asé boraiya rainné. Hoódde añára háiyore añára de feñth boijjé, bóri baade oinno maincóre yó asé. Yá hon cómot hoódde Halimate Saadiyar zamaiye Rosul sallallahu alaihi wasallamor dudu baf. Íbaye hoódde, "Wallahi ya Halima, bicí bor hoitta fua faiyós. Dam de de no tuas, dam fai de ne bicí óiye." Subhanallah. Maincóttu héndilla hodún buzta fore. Baaz maincé faileyó, ehén ó ar, añáttu aró bout fauni asé. Bout fouti asé, en hoibo ar mikká suk di boi táke. Hoódde, "Ya Halima," bouwore hoódde, "Ó Halima, lamba faibe de ikká nozor nodis, fouti ine kafi. Wallahi bor hoitta cis." Tóile hoódde aññí añár gadánir mazé uthí. Zairgói duwa, beggúnore félai age zairgói. Íbare rakí nofaribá né? Maincé hoódde afúañti asé de tará, "Ya Halima, Mokkar mazé gadá bodoli félaiyós niki?" Hoódde aññí gadá hontú bodoliyúm, thiañye hontú ainnúm, tuáñra nodekór né? Hoódde nofalla, ibá, añára fua hoddúr zaiyóre bói de aijjé, tuáñra aiyó fán. Yá añára ekká félai zargói, hoódde hoói nofari. Hondilla borhot. Eler farat moissí. Yar bade hoódde añárattú hodugún sóol ól táikki. Añárar sóol óle honó mikká de feçáile, hítara kéti háiyore feth bórai bórai aitó, oinno añárar fúañti zail farailla óle ítarar sóol ól dhíla mila kessú háito nofaitó. Hítarar gulam ólore hoijjé de, hítarar fuaindóre hoijjé de, Halimar sóol zeçé sorar, tuáñra yó héçe zo. Héçe ker beci asé. Subhanallah, hondilla borhot. Rosul sallallahu alaihi wasallam. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallamore fua loi zaiyóre de Halimaye borhot faiyé de óile, Rosul sallallahu alaihi wasallamor córiyot zibáye loi za, híbaye ki borhot faibo? Rosul sallallahu alaihi wasallam gura dade dudor hajot táikki. Dud kiyólla? Geza, dud háiyore bol a forer, rot a forer, cókti a forer. Yóhon córiyotor mazé kessú ódode dud diya forer. Kiyólla? Hodún báiyain de saá diye gola felar, saibálla hoto dhilla gorí felar. Hoto burair mazé tágiyé goi, hoto filimot tágiyé goi, hoto borit tágiyé, tarare kessú dawot diya forer de, dawotot nuksani feliyó dawot diya forer. Hoto dhilla gorer, corab beser de hoto dhilla kissá ól fúnir din, hoilé to ajib kissá ól. Lakin Allah tabaraka wa taala ye maf gorok. Allah tabaraka wa taala ye maf gorok. Ar ekkán ciz, beci dua magi añárar báiyaindóre Allah hedayet goríbolla ratiya ratiya uçíyore dua mago. Tóu zodi olad de óile, ki gorí mar? Hítaralla boddua diya no foribó ela. Lakin ittar noiddo. Dua goró Allah hedayet gorok. Allah tabaraka wa taala hedayet gorok. Tobe tinnán ciz zodi fa za de óile, ekkán ciz deki nizor heros, duiyán ciz deki dawot, tinnán ciz deki manúic íballa dua. Hámaha manúic íbaye tuáñre zodi no manileyó, cóte cót no manileyó, córmai óile zaibo. Tóile rastat beser de ítar zodi rastat bon gorí felai faijjí de óile, yián bout bálai foila cúrur mazé. Foila cúrur mazé 10 tala bilding banibolla no báibo. Kua kuri mottor faní yó hái no fare, saá yó gorom saá furai mottor hái no fare. Yá tuñí foila cúrur mazé ítar alatul mosjid golaibálla Ala tul moloi banai félaibolla héndilla fikir no goijjó. Aste aste ano. Aste aste. Zodi rastat biyari óre rastat tíya gorí félai faijjó de, alhamdulillah. Tóile zodi ekkán ekkán aste aste aiccé de óile, yián beci bála. Al-muhim, Hozorot Halimat Sadiya radiyallahu anha, tañí hoódde hondilla, añí endilla, endilla fai. 2 bosór furai giyé. Muddot furai giyé, aiccé. Aiyóre hoódde añáre ekkána muddot aró barai do na. Wallahi, añáttu dhor lagedde fua ibá eçé Mokkat táile, eçé ehón 2 bosór bade aijjó háñçi háñçi dóro ói no fare. Héen hoói aró 2 bosór loi. Hé 2 bosór furaiyé, aró 2 bosór lor. Mon de ki, fua híbare rakí dibálla kiyólla, deké de hálot bodoli zargói. Hítará bodoli giyói tamaman. Arekkán kiyas goijjó, monot raikkó, yáni honnán, 2 bosór bade añáttu loi zaito aiccé de yala, eén no hoó de ki, fua ibá yala añára loi zaile hodún diba de. Ar tiañ foicár hotá nái. Ehón dilor hotá agi. Dilottú hoódde, añára do. Bal, ó bái, ene ólo murobbi ólo, añí eggúa manúic dekí de ek zagat fozoror nuwasor baade. Arobi manúic, tiañ foicá iín beci doulot. Yáni tiañ foicá kuthi malayin tiañ asé. Fozoror baade ekkán zagat manúic uwá tíyaiyé. Tíyaiyóre hotá hoité besar nai de, hañdi félai hotá iín hoói no farer. Walakin zillotor sáte maincóre hoódde, añáre ekkána maf gorí do, assamah, attat la, hánat din en hada, añáre ekkána maf gorí do na. Kaanno manúic íbattú hone bála zuri maf magabar fán no, nize húde dilottú magedde maf. E zillotor sáte maincóre hoódde, añáre ekkána maf gorí do, añáre ekkána maf gorí do. Kaanno moot dekkér fán. Tóile maincóttu héndilla hálotor sáte hodún ahwal ó. E maiyafua uwá endilla gorí magedde, añáre ekkána do na, añáttu beci ador lager, en, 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 loi zaiyé. 2 sálor moto loi zaiyé de hé mottot, yáni 2 bosór baade diyé goi, ar 2 bosór baade diyé goi, ela 5 bosóror modde ekkán ham óiye. Ki óiye? Ehón Rosul sallallahu alaihi wasallam 5 bosór de tini goi hotá hoór. Hotá fúner, ham gorér, duñrer, aiyér, 5 bosóror modde hotó ham. Tóile ze niki hotó ham ói zargói, Eddin Rosul sallallahu alaihi wasallam loi areggúa pura, areggúa ítara fua uggúa asé duwa, zibá niki Rosul sallallahu alaihi wasallamor fúañti tákil, yáni fúañti dud háiye, zibá dud niki Rosul sallallahu alaihi wasallam hái giyé. Toban dud hái giyé de yíanor modde aró lamba masala ól asé. Dudu bái, dudu boin, ítara de asé hoto dhilla macakil ól gorí féla. Baaz maincé hoó de, añí folanattú dud háiyi de, masalan, uggúa maiyafuattú dud háiyi, har dud háiyi, hoó de añár folana ítarattú uggúa fua tákkil, añár boiccá híbattú, híbar dud háiyi. Híbar baade uggúa zerfua óiye, tóile to íba añár boin noór, añí íba biya gorí farim. Tattú biya goitté mone hoó de tálla. Baf to uggúa, ma to uggúa. Yián muhím cis. Añí zodi añí loi areggúa fua loiyaré, areggúa oinno mattú dud háiyi de óile, tóile añára dunúzon dudu bái, fua híbar oinno báiyain, boinain óite fare, biya gorí fare de. Lakin baf zodi uggúa de óile, ma uggúa, uggúa maiyafuaye añáre dud hábaiye. Ar baade 10 bosór baade zerfua óiye íbaré dud hábaiye. Añí zerfua íba biya gorí farim? Kanzole fán suwat diya no foribó dóriaré. Héndilla hodún ahwal ói zargói. Kiyólla? Hoó de íba to añí íbar dud añí no hái. Innama baf to uggúa, ma to uggúa. Rosul sallallahu alaihi wasallamor hálot só. Hozorot Hamzattu uggúa zerfua tákkil. Mokka mazé zedin umra goittó aiccé, zerfuaye duñr diyé Rosul sallallahu alaihi wasallamor fisali fisali. Dhoóñr zerfua. Añár bafe tuáñralla bóli tuáñrar fúañti jan diyé, añí Mokkar mazé beci dukkór mazé así, añáre ekkána fúañti loi zagói. Umra goittó aiccé de, ho bosór? 7 bosór hijrir mazé. Aijjó Mokka fotá no. Tóile maincé hoó de, "Ya Rasulallah, ibá honó uggúa manúic saiyóre biya gorai de félo." Ar ek moiddé ar ek zagat Hozorot Ummu Salama, zibá Rosul sallallahu alaihi wasallamor bibi. Ibáttu agor zamair boittá zer fuain asé, fuain asé. Tóile maye ador goríyaré hoódde hondilla añár zer fua tuñí biya goró. Toban aijjó córiyot arattu kamel, mukammal no. Maa loi zer fua loi aijjó córiyot ekkán, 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 ekkán kamel ódde na. Lakin Rosul sallallahu alaihi wasallamor maar entu rod goríbar agottú, maa loi zile biya gorí no faribar agottú ki hoór? Hoódde ibá hár zi hoi faros né? Ibá Abu Salama zi, Abu Salama óiye dé añár dudú bái, añí keéngorí de asé añár bár zi biya goríbo. Tóile ac-cáhid, Rosul sallallahu alaihi wasallamor dudú bái zibá dekkíl ibá loi Rosul sallallahu alaihi wasallam loiyaré ek hame neillé. Hén cómot nobi riwayot gorédde ek zagat ódde añí duwá dola dola faik dekír. Faikol añáre kayer, silot dilla faikol, dola dola, faikor surot loiyaré. Faik uggúaye hoódde, "Ahu, ahu, ibá né manúic ibá?" Faik ar uggúaye hoódde, "Naam, hói manúic ibá." Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, "Ói añáre urai loi zaibói giyala, honó kessú óiboi añí." Toban ek zobanat uggúa manúic óile héndilla. Zibar kissá mozkur de sahaba ólor bútore manúic uggúare faike loi zailgói, zine faik boni loi zailgói, bout lamba kissá asé, ítarar fúañti lorair mazé córik óil, musolman zin, kafer zin, bout lamba kissá, ahíre manúic ibáre barai diyé goi. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde dola dola faikol. Añáre kayer, ahu, ahu, ibá né fusár lor, ói buli hoór, Allar. Hén cómot faik dunúa zeddé niki yót aiccé maincór surot. Tóile ehón Rosul sallallahu alaihi wasallamoré neçaiyé, óde neçiyó dekí. Bái ar uggúa asé duwa, ibáye dharik duñr diyé, ite ekkená gorí dhoóñr, yáni takriban 6 bosór óibo de. Rosul sallallahu alaihi wasallam aijjó 5 bosór, ite 6 bosór. Tóile añárar eçe 6 bosóijja fuain, 5 bosóijja fuain, endilla musibot dekíle aró saái táibo. Húciyar no aijjó, aijjó fura saf akol no. E fuain ibáye ki goijjé? Diyé duñr. Itarar loi zai no fari. Te no farile daiman akolmon maincór ham óiye de, no fare de sistar loi no bazon. Dhoilaiyér, dóro entu zoddi añáre dhoilaiyér. Tuñí beça kuwala dhoilor modde tiyari dhoilor rakí fariba de. Toi tuáñtte ki gora foribó? Ósse zaga foribó. Kiyólla dhoil zaga fán. Baade añí lori fari. Tóile honó uggúa cis mukabelat no fare de, tóile mukabelat goró, yián akolor komzuri. Almuhim, fua ibáye duñr diyé dhairek. Duñr diyaré hoódde, hotá galottú neneler. Maye hoódde, "Ó fut ki?" Hoódde, "Añár bái Kuraici wa." "Keén óiye de?" Hoódde, "Beça duwáiye falaiyóre fet haçi félar." Wal, fet haçi félar de, hoçiyar beçain, iín ki? Tóile maiyafuaye dhairek duñr no de, age zamaire tuwaiye. Subhanallah, iín usul, tarbiya. Gom mazé kessú usul asé. Aijjó añárar eçe decóttu manúic hodún aiyé de, mashallah, usul asé. Murobbi yó sine, bura yó sine, boro yó sine, alem ó sine, usul asé. Eçe hodún beggún falaiyóre nizor gá nize usul ói giyé. Tóile zamaire duwaiye, zamaire hoódde hondilla, fua ibár uore ekkán musibot óiye, ki óiye? Endilla diyé duñr dunuzon. Duñri foóñsar gá diyala, Rosul sallallahu alaihi wasallam neçattú tíaiyé. Dunuzon uri giyé amot. Uri zaite niki giyé. Hozorot Anase hoódde, Modinar mazé baade, hoódde, "Wallahi, Rosul sallallahu alaihi wasallam sina mubarakor mazé fatajja ekkán dak dahá za." Gura mikká, yáni honó uggúa maincóttu gá óile, honó sila dile dak dilla ekkán alamot dahá za. Tóile yián añára dekkí. Tóile yián dehónor wajá ki? Yián ekkán cis táki giyé. Almuhim, bafe loi maa loi duñri, bafe fua ibáre bukot loi félaiye. Hoódde, "Ó futuinna, ki óiye de?" Hoódde, "Añí hoi no fari." Kiyólla? Manúic duwaiye añáre neçaiye, neçaiyére tal ekkán ainné, héçe faní hodún ainné ítara. Toi añáre haçi félaiye súri loiyaré. Haçi baade kessú cis dúiyaré félai diyé, ar kessú cis loiyaré félai diyé. Taban iín sahí Rosul sallallahu alaihi wasallam yala gura. Hoódde aññí fúinni de ítara hoódde, yián bóle cóitanor bák neelai félai diyé. Ekkán ekkán, ek lofzó ek lofzó hoói faron, Rosul sallallahu alaihi wasallamore Allah tabaraka wa taala hondilla marahil solaiyóre zar. Ó fut, dhoóñr to musibot óiyala. Dahá zar alamot dáikka háitte diyan. Tóile zuraiyó diyé, ó zuraiyó diyé, iín keéngorí óiye, feñth haçi félai ba gom ói giyé goi. Ítara táijje de asóror alamot, jinnator alamot buli táijje. Hoódde fua ibár ya kiyó hoói no fari, gunári aibó, ya toggúri lorlorai bárai dibo. Tohón 4 bosór baade ya hook mac ói ziyé mane, aijjó 5 bosórot golot di. Hoódde hondilla añára ehón buró ói giyói goi, añára fua ibáre ar saái no farir, fua yó 5 bosór ói giyói, ar fua yó tuáñr yót táile honó nuksani nái, ar dudór thaim nái, yaáni dud háiya ói giyói goi, ehón dud no lager, tuáñr yót táile fuaye maa faibó, maaye fua faibó, e hotá ar ezin maincé hoói za. Lekin maaye hoódde, tuáñra e hotá hoiyaré añáre solai di no faribá. Wallahi, yá hók hotá hoibá, yá tuáñra aññí di no diyum. Ki óiye de hámaha hoi za foribó. Ennóile aññí dadare mataiyum, fuar dadare. Fuar dada Mokka sodda. Fuar dada zodi aiccé de óile, dade hísab gorédde óile ehón hálot beci no né. Hoódde dadare no mataiyó né, hók hotá añára hoi félai. Héen hoó, ek kuttu hoi félai. Tóile maaye hoódde tuáñra dhoródde, fua ibár uore honó nuksani aibó, tóile tuáñrare aññí hísab goríyum, fua mori zaibói, fuare jinnote faiyé, asóre faiyé, fuar hísab tuáñrare goríyum, yián dhoraiyaré firai dito aiccó de. Tuáñra no dhoraiyó. Wallahi, fua ibáre aññí feçor mazé loiyí de, beci hofif, fua feçor mazé asé de yiánor honó icára foijjonto nái. Añáre manúic uggúa aiyóre hábot hoódde hondilla, fua ibá endilla óibo, endilla óibo, endilla óibo. Yar baade fua duniyair mazé baáir ódde cómot átor meçit diyaré holla mubarak de asé uore mikká asmanor ikká tuille, aññí yá ót faiyí de, fua ibá oinno fuaindor dóilla no. Tóile tuáñra no dhoraiyó, lakin tuáñra eri zaile giyó, aññí tuáñrare fua ibá bola zori loi zo héen no hoiyó. Añár fua añáre yót eri zo. Tóile 1 bosór maar fúañti táikke. 6 bosór hijiri, 6 bosórot aiccé ehón Rosul sallallahu alaihi wasallam foida cúnor baade 6 bosórot aiccé. Mattú mone hoódde Modinat uggúa ziyarot goríballa. Héçe Rosul sallallahu alaihi wasallamor mooró guccí, maar mooró guccí, bafor mooró guccí, dadaró mooró guccí. Abdul Muttalibor mooró guccí héçe. Subhanallah, yián ekkán Allah tabaraka wa taala agolóti gór banai diyé, efán banai diyé. Mokkattú baár óile hoçé zaibó? Mooró guccí, zak mooró guccí héçe. Almuhim, Rosul sallallahu alaihi wasallamore loi 6 bosór golédde aijjó maaye Modinat zaiyé duwá uñth loiyaré. Uggúa uñthor mazé Baraka maiyafua uggúa zibá yiniki Rosul sallallahu alaihi wasallamore foóila lóti saiyóre zai, e maiyafua íba. Zibáye fisóttu biya goríyaré Hozorot Usama óibo. Ummu Aiman. E Ummu Aiman loi, Rosul sallallahu alaihi wasallam loi, Rosul sallallahu alaihi wasallamor maa loi Modinar mazé ziyarot goitto zaiyé. Zeéñtte niki Modina giyé, Rosul sallallahu alaihi wasallame hijrot gorí baade, dhoóñre hijrot dawot di baade, Modina zeéñtte niki giyé, gór yián deikké mottól sinní, hoódde aññí e góror mazé accílam añár maar fúañti. E góror mazé añár bafor kobor. Aññí yór mazé kélailam, fólana maiyafua íbar nam Anisa, maiyafua íbaye, maiyafua íba loi añára duñra duñri dilam, 6 bosór. Hoódde añáttu ín beggún monot asé. Tóile hoódde Rosul sallallahu alaihi wasallame 40 bosóror mazé nobuwot faiyé, 13 bosór Mokkar mazé táikke, yaani 53 sana. 53 bosór baade hoódde, aññí 6 bosóror mazé de asé, eçé eçé accílam, ín añáttu monot asé. Tóile ehón Rosul sallallahu alaihi wasallamor maaye nobire loi eçé bout din táikke, tái baade aibar cómot mazé Modinattú kessú neille Abuwa hoóde ekkán zaga, yór mazé Rosul sallallahu alaihi wasallamor maa wofat ói giyé. Tóile maa zeéñtte niki wofat ói giyé, ar Rosul sallallahu alaihi wasallam foóila baf hárai félaiye de suge no dekíyaré. Tóile bafolla héddur no fure. No dekí aññí óibar agottú añár baf mori giyé goi. Tóile añár baf hondilla dekí. Hoddúr furibó de, maar héddur no. Kiyólla, maa wofat ói zargói de aññí duniyai sinir, aññí hotá hoi farir, aññí suke dekír, aññí hane fúnir. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallame yetim dui motto, hétolla hoó de, Arobi mazé hoó de. Zattú bóle baf mori giyói, toban yetim hoó de hare, elem balok óibar age. Balok ói baade íbare de asé ar yetim buli no hoó. Wa in kana añárar bútore hodún maincé hoi zali giyó, lekin córiyotor mazé íbare yetim buli no hoó. Hétolla balok óibar agottú yetim fua íbar maá asé fuñsí loile beci fozilot, beci suwab. Bout cisor Rosul sallallahu alaihi wasallame yetimor halotor mazé de asé boyan goijjé. Al muhim, Arobi ókkole hoó de, zattú bóle baf mori giyói, íba bóle latim, íba bóle yetim, yani yetim. Zattú maa mori giyói, íba latim, íba suwar hoinna. Fi'lan, maa mori zaile, baf mori zaile, maa mori zaile. Ekzonore fusár de, Allaye tuáñre ektiyar dile, baf loiyum náki maa loiyum, honna loiyum, hoó de baf loi féla, maa no loiyum. Kiyólla? Maaye feçor sinta gore de, feçor talac gore de, bafe zefor talac gore de. Ófot tiañ foicá asé né? Mottú kessú lage. Lakin maaye feçor talac gore, ófot hái faijjós né, hái loi faijjós né? Háiye ma háiye en hoilé no, no, hos falla mo. Tóile ehón Rosul sallallahu alaihi wasallamor maa wofat ói zargói de Abuwar mazé, Modinar kinare. Mokka giyé goi, e maiyafua íbar fúañti, Barakar fúañti, Ummu Aimanor fúañti. Rosul sallallahu alaihi wasallam zeéñtte niki Mokka giyé goi, tóile kafalot hone gorílo, yani falor hone ala Rosul sallallahu alaihi wasallamore dadai. Dadar lói uggwá kimoitta halin bicaito, hoçé bicaito, Baitullah loiyaré bazaiyóre. Ibár mazé honíkiye boibálla honíkiyar kudurot nái. Halin ibár atrafor mazé hañsa hañsa manúic ól boitó, hatta Abdul Muttalibor fuainor dada asé hañsa hañsa boitó. Lakin Rosul sallallahu alaihi wasallamore Abdul Muttalibe hoçé boó goraito, halinot boó goraito, kulot boó goraito. Ahíri woktor mazé Abdul Muttalibor suk de asé, nozor homi giyé goi, dure de asé no dekí. No dekí de cómot Rosul sallallahu alaihi wasallam halinot aibar cómot ekzone de asé tham maijjé. Barbar ká eçe zaiyóre boó foré. Eçe boicé na, añára manúic boiyí de no ni, héndilla ar. Tói Rosul sallallahu alaihi wasallame hañdi uiththé ar sual gorédde Abdul Muttalibe, "ما لابني هذا يبكي؟" Añár futuinna ibá kiyólla hañder? Hoódde uggwá maincé tham maijjé de halinot no aibálla. Hoódde no, tham no maijjó. Wallahi, añár fua ibáye ajab anda Arobor beggúnor uore hókumot goríbo. Añár fua ibáttu boro cán óibo, añár fua ibá incáallah nobi óibo. Tóile bout icarat ókkol hattú asé, dadattú. Dadaye cúndor gorí faliyaré loiyé, cúndor gorí riayot gorér. Dadaye honó hamot ziyán niki age hoó zai, hatta solot, hatta uñçot, hañzi zaile fúañti de asé loi zaito fare Rosul sallallahu alaihi wasallamore. Ar Rosul sallallahu alaihi wasallamore loi zaile de asé fatiyo héndilla. Nihayot zeéñtte niki moto deri óiye, Rosul sallallahu alaihi wasallamore ar no di façáibo buli hoiyé. Baade 2 bosór baade dada báiye de asé biyaramot foijjé. 2 bosór baade. Ehón 6 bosóror mazé maa bá mora, 8 bosór boc óiye, 8 bosóror mazé dada bá biyaramot foijjé, biyaramor mazé de asé mori giyói. Barakáye hoódde hondilla, maincé hañdólla ye dadaré, Rosul sallallahu alaihi wasallame hañdi hañdi fisé fisé dadar fisé fisé duñrer. Kiyólla dadaré loi zargói dofon óibolla. Hujun, Hujun hoóde zaga honnán, ziyán niki añára hoóidi ehón Gaza. Hé zaga yián, héçe Abdul Muttalibor dofon óite fare, ehón Maallar ókule zeçé niki Hozorot Khadija asé, oinno góror manúic ól asé, ikkane hoikka, Allahu alam. Lakin Hujunor mazé de asé Abdul Muttalib dofon óiye, yáni Mokkar baáre, hé zobanar mazé yián beci Mokkar baáre dekkíl. Mokkar beci baáre dekkíl de, ekkán adda no. Beci baáre dekkíl, Mokka dekkíl de Baitullar de asé kinare atrafor mazé. Tóile ehón sasare hoódde hondilla Abu Talibore, "Ya Aba Talib, e fuabáre gosiyare lo, añáttu gosiyare lo. Saiyore zas." Te Abu Talibore ká gosá diye, hoódde Abu Talibor maa loiyore, Rosul sallallahu alaihi wasallamor bafor maa loiyore uggúa de hétalla. Abdul Muttalib ottu bouwáin beci táikkil. Tóile ehón cúddor bái óiye de, cúddor bái óiye de honnúa? Abu Talib. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallamor dadi loiyaré, Ali ibne Abi Talibor dadi loiyaré uggúa. Ei hísabe Abu Taliboré diyé, ar baáz ulama ókkole hoó de Abu Talib demak wala táikkil, Mokkar uore de asé sordari goittó, Abdul Muttalib wofat ónor baade etolla diyé. Almuhim, Abu Taliboré gosái diyé cúndor gorí sas, ar fua ibáre saiyóre zas. Abu Talibe hoódde, añáttu nize háito nái, añáttu fuain beci, mal doulot hom, aññí keén goijjum diya, toóu fuaré de asé gosíyaré loi. Walakin hálot hodún ajib dahá giyé Abu Talibor. Abu Talibor fuainde ekzone ek botol, ek botol dud háito. Dud ín aññí hontú ainnúm, doi hontú ainnúm, Abu Talib beci báfito. Saádde eddin ek botol doi ainné, Rosul sallallahu alaihi wasallamoré deikkérar, fuaindor agottú hoódde, Muhammad, ó futuinna, tui entú ekkána gorí há. Rosul sallallahu alaihi wasallame háiye. Hái baade saádde bout baiccí. Abu Talibe hoódde hom gorí háiye de, cormaiyóre hom gorí háiye de falla. Héen hoói, utararé diya cúru. Saádde ek botol íbattú beggún no hái, fet bóre fán háiyore aró baiccí. Abu Talibe hoódde, laf to eçé na, ham to eçé, borhot to eçé. Tóile aijja lodi salor raníle hánar mazé honíkiye át no dibo, zetún de asé aññí ejazot no dim. Tóile hána aníle, bát aníle, salor aníle, zendilla háito eri tará, honíkiye át dibálla ejazot nái, bafor hotáre mani zaito. Añára de asé héndilla bafor hotáre, acá gorí de incállah añára yó mani zai. Walakin kessú asé. Hána muúntu dekí, toóu át no diba. Abu Talibe hoódde, aññí deri gorí aitám de saiyóre. Kiyólla? Muhammade zama no goittó de hétolla. Beci corminda fua deikké. Hánar mazé age zama no goittó. Tóile aññí age lodi boói táile, Rosul sallallahu alaihi wasallam asé deri goillé, fuain añáre ine ki hoibó? Utaró fua bálla bóli bái fut óiliyo tuáñr, sasattu bái óiliyo utaró fua bálla bóli añár fuain maiye no hoibó né, homos hom. Utaró fuaindólla bóli añár fua hána no háibo né. Tóile héndilla uggúa tasawur óibo bóli Abu Talibe hoódde, aññí deri gorí aitám. Aññí kessú deri gorí aitám, hána dana baijjó óile añáre hóbor diyo. Hána baijjó óiye tuáñre matar, toi aññí aiyí na, kessú ham asé diya. Kiyólla intezar gorédde, ó Rosul sallallahu alaihi wasallam aibálla. Tóile zeédde niki nobi aibó diyan, Muhammad sallallahu alaihi wasallam aibó diyan Abu Talibe zane, age Abu Talib za, baade Rosul sallallahu alaihi wasallamore hoóde, ó bái fut, ó futuinna, age tuñí hoó. Góror fuain, góror fuain de fisé háibo, itara faile háibo, no faile no háibo, age tuáñttú há foribó. Kiyólla? Ó hánar borhot faiyé de hétolla. Zeédde niki Rosul sallallahu alaihi wasallam age há, baade gottiyar hábai félai fare. Hána de asé beggún fet bóre fán hái fare. Hatta hítara baade hoódde hondilla añára age no háiyum, age Muhammadottú aá foribó háiballa. Hatta hítara Abu Talibe zainne de baade, zanonor baade, tará de zanedde, tará de buzedde, Rosul sallallahu alaihi wasallamore Allaye hon borhot diyé. Baade Abu Talibottú mone hoódde ehón Cámor mazé códori loiyóre zaibálla. Zaibar cót Rosul sallallahu alaihi wasallam berai zaiyé, hoódde aññí yó zaiyum, aññí yó zaiyum, aññí yó zaiyum. Tóile boc hoddúr? Hoódde 11 bosór, 10 bosór, au 12 bosór, yar uore no. Tóile ehón zeédde niki aññí yó zaiyum, aññí yó zaiyum, aññí yó zaiyum en hoór. Sasaye hoódde, ó futuinna, héçe bicí dure, Cámi na códorit zaidde. No, no, aññí zaiyum, aññí zaiyum. Zeétte niki zaiyum buli hoór, hoódde asé na. Asé na buli zeétte niki hoiyé, Rosul sallallahu alaihi wasallamore yó loi zaiyé. Héçe uggúa Nasarar uggúa alem táikkil, zibár nam niki Buhaira, au Bahira. Íba Nasara alem, saiyó Yahud edde Nasarat forók asé. Nasara ól kessú rahámot wala hé zobanar mazé táikkil, e zobanar mazé beggún fúçadde, maredde beggún Nasara ól. Almuhim, hé zobanar mazé Nasara wala ól kessú rahámot táikkil, musolmanore kessú ítara saái rakíl. Allaye hoódde hondilla Kuranor mazé, لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا. Yohúd ottú mucrik ól becá becí adawot wala musolman olla. ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى. Hoódde zetará niki añára nasára buli hoór, hoódde itará musolmanoré beci, utaráttun añára bec ador goré de maincór bútore. Tóile taráttu uggwá nasárar abed tákkil. Híbar nam Bahira, au Buhaira. E Bahiraye ekkán zagar mazé gór ekkán baniyaré, talla zendilla layek héndilla gór ekkán baniyaré, híte eçe ebadot goré. Musolman, entú Mokkawalattú zaide, ítar gór yíanottú baziyaré za, ítar fara yíanottú za foré códor zaide. Hédin Bahiraye Mokkawalálla hána goijjé. Zindigit no goré. Zade aiyé de honikar damot dá no dite. Hána goijjé de hoiyé de hondilla, ó Mokkawala ól, tuáñra ekzon bát no diyaré honikiye no dái, beggúnottú añára hána háito aá foribó. Mokkawala ól kúci óiye. Hoóde kual kúlli aijja. Laf. Besi tó zaidde, hé farat zaibar agottú zodi aré abed gúi añára istekbal goijjé de hín lafor alamot. Ibar rahib, ar beci damwala rahib. Ai, almuhim, saár de maincólla hána diyé, beggúnoré bilbilai bilbilai saár. Cúndor gorí de asé saár de somot, Bahiraye manúic uggwá no dekér. Hoódde, eçé tuáñra beggúnoré aitó hoóilam de, eçé beggún aiccó né? Ekzone hoódde, naam, añára beggún aiccí. Beggún no falla. Héen zeéñtte niki beci hoór. Ekzone hoódde, ó bái, ar hotó sual goribi? Uggwá gura fua, añára eriyar aiccí de, añárar mal samanore hefazot goribálla, soolibálla. Soolibálla uggwá fua eri aiccí. Uggwá gura fua. Híba beçaindor mojlisor mazé keén goittó fua íba? Baade añárar mal samana soñi gorá no foribó né? Hoódde mal samana soñi gorár zimma aññí loiyum, fua íbaré dhaito, añáttu saá foribó. Fua zeéñtte niki aiccé, saádde fua íba híba. Seera mubarak saár, alamot saár, guri guri saár, fisóttu aiyóre saár, beggúnor ekkán ekkán saái baade hoódde, Wallati wal Uzza, Lat loiyóre de Uzza loiyóre kosóm háidde, Mokkawala engori kosóm háito, udiyó engori kosóm há. Wallati wal Uzza, Lat de Uzza loiyóre kosóm háiyóre hoóidde, ó futuinna, aññí toré sual goillé juab dibi né, hoó. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallame hé bocót hoódde hondilla, añáttu Lat de Uzza loi kosóm goillé honó juab no fabi. Allah loiyóre kosóm gor. Subhanallah. Manúic íbattú aró ekkána hálot arekkána giya lager. Hoódde ennele Allar loi kosóm háiyóre hoódde, honó sual goillé juab dibi né? Hoódde sual gor. Zedún sual goijjé beggúnor juab di. Baade hoódde, e fua íbar zimmadar honnúa? Abu Talibor ikká dahá di. Abu Talibore hoódde, fua íba tuáñr ki? Hoódde añár fua. Fua íba tuáñr ki? Hoódde añár fua. Bahiraye hoódde, e fua íbattú baf tákon, e októr mazé ziyada tákon, yián hók noó, e fua íbar baf hámaha mora giyé. Tui honnúa doggúre hoó? Hoódde aññí fua íbar sáñsa, tui keéngorí hoi faros? Hoódde fua íbare loi Cámor decót no gólibi. Firiyaré Mokka zagói, héçe Cámor decót Yahúd ól asé, fua íbare dekíle mari félaibo. Kiyólla? Hoódde fua íba ahéri zobanar nobi. Aññí tuáñrare hánnasún dawot diyí de noó, aññí eddin tuáñra aiyó de eçé, dorzattú neeliyaré iín hoçiyar manúic ói saáidde cómot, tuáñrar matár uore miyula tuáñrar fúañti fúañti aiyé. Hoódde tuáñra ze bosótti aáza goró, tuáñralla óiye de noó miyula sába, hámaha eçé oinno manúic ól asé. Aññí fua no dekí, tuáñra zeédde niki iín baade oinno manúic nái buli hoór, uggúa maincór bútore nobuwotor alamot nái. Hétolla aññí ar uggúa manúic baki asé buli hoilam de, ya Aba Talib, fua híba loiyaré zagói. Abu Talib ódode loi, bái fútore loi, dhairek Mokkar ikká accúru. Kiyólla? Eén hoiyé de hétolla, fua híba ahéri zobanar nobi óibo de hétolla. Taib. Bout bosór ói giyé goi, Rosul sallallahu alaihi wasallamor boc bout ói giyé. Bout ói baade Mokkar mazé ekkán ham óiye. 20 bosóror mazé Rosul sallallahu alaihi wasallamor boc. Zibáre niki Hilful Fudul buli hoó. 20 bosór ar 18 bosór. Toban hé woktot zeéñtte niki boc 15 bosór, 16 bosór uiththé, tóile ehón Mokkawalallá de asé ham goríte Mokkawalaré sañsaye bol fabar, Mokkar mazé ham goittó, nobi kiyór ham goittó, maincólla sóol sorai dito de, zedún de dor hédun diyari. Fucá diye hoóde hoók, fucá loi añí sóol sorai felaitám, kiyólla? Hoóde añár sasa ekkán bol fa. Yián sóbok añárar bútore hodún maincé magi há de yián fosón goré, duk gorí há de yián fosón nogoré. Kiyólla duk kiyá nogorós? Hoóde añí 500 thíka muallim niki? Añí 2-3 házar thíka muallim. Ó 2-3 házar thíka hoóde faibó, bosór thíka bori. Kiyólla? Ó magilé moto fade hétalla. Bála añí fúinni de dec to añí no dekí. Añárar decót, añár bafottú fúinni de. Hoóde dui tin fara, sair fara, fañs farar mazé uggúa thiañ mage de manúic añárar decór mazé nái. Bála yotim fua ídare de maincé beggúne miliyaré sóoror mazé ham gorái, dánor mazé ham gorái, baade de asé híbar, ítar gin hítare de. Hén izzotiya decór manúic eçé aiyér beggún magur ói giyói. Asé de híte yó mager, nái de híte yó mager. Háito far de híte yó háito no far buli hoór, háito no far hoór de híte yó háito no far buli hoór. Bála arekkán afsúsor ciz, no far de híte ebbe no far tágiyói, far de híte far tágiyói de banaite háliga far tágiyói oinno maincóre diya diya ar nái. Rosul sallallahu alaihi wasallam Mokkar boro kaid, boro sordaror fua, ar sordaror nati yó, ar sordaror báifut ó maincór gór dekké de kiyór? Sóolor. Sóolor hídmot gorón ajib dukkór hídmot. Sóole thaim sára baáre za. Sóolor beggún thaim sára. Baade uñth de asé uggúa dóille beggún fisali dóre. Sóol uggúa ikká zagói, uggúa ikká zagói, uggúa ainde ainde areggúa lori zagói, areggúa ainde ainde areggúa lori zagói. Gola sibi dóri dóri mari félabe, rokto ai zagói. Ze niki sóol sárar mazé cói no fare, íte oinno ciz cói no fare. Hétolla nobi ól beggúnore Allaye sóol sárar ham diye de. Foila cúru todrib e training, soboror training. Beci ajib training. Almuhim, 18 bosór, 16 bosór loi diyére sóol sára cúru gorí félaiye. Hodíjar uggúa boinor sóol sáraito. Nobi loi ar uggúa manúic loi fúañti. Tóile ítarar loi ettefak rakíl de tuáñra bec ham gorí zaito, Rosul sallallahu alaihi wasallam ude gúm zaito. Ham zeéñtte niki goijjá ó, hoódde añárar loi ettefak edún no tákkil, ya Muhammad, tuñí edún gorí félaiyó, hoódde thiañ bec laibi ala. Dam beci diya no, hoódde añí no zaiyum de, añáttu corom lage, tottú zaite mone hoilé tui za. Tui de za, hoódde ítar boinoré de. Hoóde, añára edún edún ham goijjí, thiañ aró bec baki asé de no nim. Hoóde tui de háliga no goros, tor fúañti hone goijjé, hoóde areggúa Mokkar fua, íbar nam Muhammad. Muhammad hoçé, hoóde cormaiyére nuaiyé. Héen hoódde somot, hoóde macállah, beci akhlak wala fua, cormaiye nizor hók loi de nuaiyé, yá hoóde iyáttu dilor mazé ekkán ekkán Rosul sallallahu alaihi wasallamor ador fore. Hoóde eén akhlak wala fua, eén amanot wala fua, eén borhot wala fua, hatta hók loibálla de nuaiyé dóre Rosul sallallahu alaihi wasallam. Hondilla, yáni tasawur. Tóile 20 bosóror mazé ekkán ham óiye. Ze hammán loi Rosul sallallahu alaihi wasallam beci fokor goijjíl. Hatta Modina zai baade hoódde, añí ekkán endilla ham Mokkar mazé goijjílam de, Mokkar mazé házir óilam de, ze hamor ikká zodi ehón e zobanar mazé dhake de óile, hone giyé, añí wallahi házir óiyum. Honnán, ziyánore niki Hilful Fudul buli hoó. Hilful Fudul hoóde, honó uggúa manúic mozlum, íbaré nusrot gorón. Ya Allah, mozlumor nusrot. Ar uggúa maincór kissá loi, hóboror kissá. Uggúa maincór uore hókum óiye de 100 bari hon, hádis, sóiyi hádis. 100 bari hon hóboror mazé sóiyi. Besar nadi, ó Allah, ó Allah, cúfaric goré. 100 bari homiyaré ki ói zagói? Ek bari ói zagói. Íde ek bari ói zagói, no fa. Zeéñtte niki tar gáte aramot táke, uggúa bari zede mattul loiyaré, mattul hoódde kiyólla, uggúa asé de háñtura, zibáre niki Arobi mazé hoódde Mitraqa buli hoó. Ubare hoó de mirzabba, mattul, kiyólla tuli mare de, mar tul, mattul. Tóile mattul loi ze ek bari maille, fura hóbor de asé, zoli zagói, oin zoli zagói. Íte besara fiça eggúa háiyore, sóitto san ói zagói. Baade Allah íte niki zomai de jisimore, híte firista ólore sual gore de. Munkar Nakirore hoó de, "Ute añáre kiyólla maijjé de ekkán Abu Salla sai?" Hoó de, "Diyan cizolla. Ekkán ciz uzu sára nuwas foijjós, ar ekkán ciz tor muúntu uggúa mozlumore maincé marer de, gail der de, tui duiyór hotá hoói faittí no hoói, ere nosorot no gorí de aiccós." Tóile ó bái, ain ólo murobbi ól. Baaz maincé hoó de, fuain loi de melat aiccé niki, ezzonore gail der niki, ezzonore marer niki, fuaindóre toggúr zaigói, amot añára dibo gail. Tók de aññí nosorot gorim, ekkán Allalla hoiyúm de hotá. Allalla hoiyúm de hotá, yián loi zodi aró nuksani aiccé de óile, naam, cói za foribó. Aññí Allalla hoiyí de, nizolla hoiyí de no. Nizolla hoi nuksani aiccé de óile, yián to beci dukkór ham. Lekin Allalla hoiyaré duk aiccé de óile, yián Allaye añár kolobore saf gorí de. Zeén luwar mazé zoor aile, oinot diyaré luware saf gora foré, Allaye yó añáre de asé kessú fúnar de, añár kolobore saf goríballa. Hilful Fudul. Hilful Fudul óiye de kiyólla? Hozorot Amr ibn al-As or baf As ibn Wail as-Sahmi báiye uggúa manúic baáttu códor uggúa mal bistó, mal gín loi félaiyé, thiañ no de. Honó thiañ nái, tolla nái. Hén hoiyóre ar íte fáar sofar fáar uore uçíyaré, Jabal Abu Kubaisor mazé sofar fáar uore fisótte zibá niki fáar asé, Jabal Abu Kubaisot uçíyaré cér gá cúru gorí. Tóile Abdullah ibn Jud'an hoó de ibá beci boro kimoitta manúic tákkil. Kiyólla hoói faronné? Yián to lamba hotá, muktasar gorí hoói na. Hítare gura dadi bafe góttu nelai di, beci hotá nái goré, hoiyóre beci hojja di, tar matá façi di, ítare engori, ítare engori góttu nelai di. Nelai diyaré hoçé zaibo besarar nadi, fáar uore gañr eggúa faiyé, gañr cére goillói, saá de háf eggúa dekké. Háf. Háf dekkér ar gañr ttu neillói. Saá de háfe no lorar. Amot goillí. Saá de háf ibá hodún ki goródde háf ori? Gom hákiki háf no. Suk ziín niki asé híra jawahir. Thiañ hodún, eçe cúna hodún. Sombotir sonduk ibá beggún uçá loi félaiye. Loi félai górot aigiyé. Górot aái Abdullah ibn Jud'an ibáye fura Mokka walaré ehsani gorí zaito. Háli gán no há, beggúnore hábaito. Tóile beci izzot wala manúic, beci dami, beci kimot wala manúic tákkil, bosói baade. Híbar góror mazé ijtema óiye de hondilla, añára Mokkat honó mozlum asé de óile, honikiyar uore zulum óiye de óile, zendilla zulum ók, beggúne miliyaré zalemottú de asé hók loi mozlumoré gosái diyum. Yián tuáñra ettefak óine wada goró né, fura Mokka walaye hoó de añára wada gorí. Tóile añára iyót e faragánor mazé uggúa héndilla mojlis gorí, mozlumoré nosorot goríballa. Tóile zeéñtte niki Rosul sallallahu alaihi wasallam házir óiye, hoó de yián beci kúcir hóbor. Yar baade arekkán ham óiye. Ki ham? Larái óiye Mokkar mazé. Zibáre niki Harbul Fujjar buli hoó, Mokkar mazé larái óiye. Hoó de Rosul sallallahu alaihi wasallam Mokka wala loi, ar hodún baáttu manúic ítarar loi. Hoó de foóila din aññí no zai, añár sasa ende fiça háiyore aigiyé. Mokka walaye hái félaiye fiça, hazim óiye. Hoó de dusára din manúic beci matarar, hoó de aññí giyí. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoó de aññí giyí. Aññí tir, añár sasa ende to tirore rod goittám, rod goittám mani duwa tofsir. Ek tofsir diki aññí maittám tir. Ar ek tofsir aññí feçaiyore añár sasa endore ditam. Rod goittám buli hoiyé Rosul sallallahu alaihi wasallame. Hédin ziti giyé goi. Ar din no za, hédin fiça hái giyé. Ar din hoó de Rosul sallallahu alaihi wasallame añáre ar gúm zaite no diye. Góttu loi zagói kái. Tui aile añára ziti. Hámaha foribo. Larái no goris, ende boi ták. Ó felan, bogera eri larái goittó, ítara ziti zaito. Tóile yián, ibáre ki buli hoitó? Harbul Fujjar. Toi yar baade Rosul sallallahu alaihi wasallamottú 20 bosórot, au 22 bosórot, ar ummottú de asé Cámor ikká de feça forer. Hone de feça? Ehón sasaye hoó de, "Ya Muhammad." Abu Talibe hoó de, "Añáttu códori goríbolla honó bol nái, honó takot nái. Hodijaiye maincóre de feçar, añáttu mone hoódde tuáñre de feçaibálla. Tóile ya Rasulullah, ya Muhammad, tuñí zaiyóre Hodijare hoógoi, tuáñre códori loiyóre de feçók. Rasul sallallahu alaihi wasallame hoódde, añáttu yó zaito mone hoór. Walakin, keéngorí zaitam? Corom lager, añí nize kúde zaiyóre hoitam, mui tará to añáre honó kessú no hoó. Hén cómot Hozorot Ammar ibne Yasir, ódugún sahaba ókkole hoódde, añára hotágan fúinni, hé din Hodijaiye de asé matá de feçaiye, hoódde Muhammadore añár ham goríbo né, fusár loi. Toban códorit zaibar agottú, eçé farailla hodunor sool sorait. Hoódde nobiye añár fúañti areggúa manúic táikke. Dunúzone fúañti sool sorait. Eçé Mokkár mazé raitbór. Mokkár mazé hé zomanat hodún tákkil afandi. Tuffa hé din hodún, hé zomanat hodún tákkil afandi ól. Raitbór rait guzara félaito. Nobiye hoódde añí ekkána zai sai itará ki goré de. Fúañijja uore hoódde, añár gín ódde tuñí saiyó, añí ekkána Mokka zai sai itará ki goré de, añí ekkána fúni sai. Kessú aiccé, Allah tabaraka wa taala gúm nazil gorí di félaiyé. Hoódde añí awaz ekkána gorí fúinni, baade han mubarak de asé bon ói giyé, añí honó hotá no fúni.